Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel kahve nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikle 1 adet kahve, 4 adet jant ve lastiklerimiz. Tabii kahve şakaydı bu arada. Lastiklerimizi biliyorsunuz. RC araç lastiklerimizi bu şekilde jantlarımızın içerisine güzelce koyamıyoruz. Bunu yapmanın çok kolay bir yolu var. Tabii bu arada Tofaş jantı çizdiğimiz jantlarımıza lastiklerimizi geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar, lastiklerimizi öncelikle bu şekilde sıcak suda kaynatıyoruz. Tabi eritmeyecek şekilde. Lastiğimiz bir miktar ısındıktan sonra bu genişleyecek. Yani genişleyecek. Genişledikten sonra çok rahat bir şekilde jantımız bunun içine oturacak. İşte bu kadar. Hepsini bu şekilde uyguladıktan sonra soğuduğunda bu jant buna sıkışacak ve hiçbir şekilde sorunsuz kullanabileceksiniz. Size sorun çıkarmayacaktır. Ve tabii jantımız şu an dönüyor. Soğuduktan sonra küçülecek, jantımızı sıkacak. Evet, jantlarımızı lastiklerimize nasıl takılacağına dair ufak bir videoydu. Herkese sağlıklı, sıhhatli günlere kadar. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.